Сыктывдінса часын дась котельнӧй. Уджавны сійӧ вермас Ростехнадзора юкӧнлӧн прӧверка бӧрын. Стрӧитӧма, шуны сетан иныс, инвестиционнӧй программа подулын. Висьталас Наталья Муравьёва. Уна патера, а тайӧ керкаяс час шӧрысь олысьяс шуӧны ПМК-лӧн оланінъясӧн. И найӧс ёна оз ошкыны. Олысьяс пыр норасьӧны. Приходилось проблему эту поднимать. Ковмыліс мытшӧдъяссӧ кыпӧдны и Сыктывдін районса тшупӧдӧдз, и республикаӧдз, ас кадӧ корлім отсавны и Общественнӧй палата. Норасисны быдлаӧ матӧ 10 во. Важ кочегарка ӧдва уджаліс, сэки шуисны кыпӧдны выльӧс, биару вылын нин. Сійӧ кутас шонтыны 18 керка и часлысь став гырысь ин: детсад, школа, администрация. В том числе идёт. Тшӧтш и мукӧд стрӧйба: культура керка, школа, садик. Эм и вӧр-валы буртор. Водзын ломтысянін сулаліс выль школа да детсад дорын. Став тшыныс муніс сылань. Выль котельнӧй стрӧитӧм бӧрын мытшӧдыс бырис, и биару вылӧ вуджӧмыс отсалас омӧльджыка торкны экология. Ставнас Комиын 44 биаруа котельнӧй. Уджалӧны 10 муниципалитетын. Печора да Емдін районъясын татшӧм ломтысяніныс 10-ысь унджык нин. Регыд нин тайӧ картаын лоас нӧшта некымын ин, медся ыджыдыс — Интаын котельнӧй. Коммунальнӧй овмӧс выльмӧдан федеральнӧй фонд стрӧитчӧм вылӧ ыстіс 556 миллион шайт. Сійӧ вежас важ ТЭЦ. Интаын изшом перйӧм дугӧдӧм бӧрын сэні эмӧсь сьӧкыдлунъяс. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.